Sampai kita di lokasi, guys. Itu dia pohonnya, guys, yang kita tuju. Sekarang pukul 5:30. Ini bekas tambang ya, guys ya, tambang pasir. Pasirnya di pinggiran sini. Banyak punai juga di sini, guys. Nah, ini dia pohonnya. Jadi kita nyangkung di bawah sana. Oke, lanjut. Pagi-pagi biasanya banyak punainya nih, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Itu dia buahnya, guys. Si banyak buahnya. Oke, guys, kita tunggu saja ya. Tahu pagi-pagi dia datang burungnya. Oke, lanjut, mantap.
Alhamdulillah 1 ekor. Kita ambil poin dulu guys. Itu dia guys. Oke, kita tunggu lagi, lanjut. Oke guys, sambil menunggu target selanjutnya kita menjamu dulu guys, menjamu tolak miskin, tolak angin, tolak kopit guys. Alhamdulillah. Oke guys, lanjut. Kita tunggu lagi target selanjutnya. Wah, di sarang salim badak saya kawan. Wah kawan. Kita pindah lokasi dulu. Habis ke topi-topi. Aduh, pindah lokasi. Punai guys. Lindung ini guys, tutup. Ini ada juga. Aduh, pacaran dia guys. Ketutupan ini guys. Aduh.
Alhamdulillah dapat satu. Ambil poin yang tadi guys. Ini pohonnya guys. Wah, itu dia guys, nyangkut dia guys. Alhamdulillah ketemu guys. Burung betet guys, banyak itu guys. Nah guys, burung betet guys. Bingung saya sama speaker sini guys, bisa macet guys, speaker pinjam nih guys. Alhamdulillah satu ekor punai guys. Lanjut. Oke sahabat budidaya semua, alhamdulillah tidak sia-sia perburuan kita hari ini. Saya mendapatkan 2 poin, 1 ekor peregam dan 1 ekor punai ya. Ini namanya punai lenguak atau punai kayu ara ya guys, karena dia sukanya makan buah kayu ara atau buah beringin hutan ya, sama dengan peregam ya. Unit masih yang dulu kriket bulpup ya, dan senjata andalan ya yang beranak. Oke, tadi ada 2 kali miss ya, 1 ekor punai dan 1 ekor peregam. Padahal posisinya enak sekali tadi, entah kenapa miss, mungkin karena terlalu pagi ya, dan posisi juga terlalu vertikal sehingga mimis jatuhnya nggak seperti biasanya. Tapi alhamdulillah kita masih diberi rezeki. Oke, sudah jam 8, sudah waktunya pulang ya. Nantikan terus video saya selanjutnya, masih tentang berburu. Udah nggak datang lagi sepertinya burungnya ya. Oke, saya akhiri. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu laras. Mantap.